Bisa-bisa bulu mutar sebenarnya. Makelo sing bakat doa. Yo, kurenané sing ada menang. Keren luar. Yo, yo. Yéh, beli boneket. Wéh, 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 wéh. Semprot aja nih, semprot. Sekolah macelep, semprot mana beli aja nih, nah. Ih, kéngkén sih iluh né. Jak nyemprot-nyemprot. Kadén iluh beli lagu apa semprot-semprot. Mémé, kemu malu ngoyong. Ditulun gak? Loh, apa tawang iluh disinfektan tuh sing ja anggo nyemprot jelema apa loh. Tapi nak anggo nyemprot benda-benda né di sekitar né. Sing pa anggo nyemprot jelema. Manan yén anggo nyemprot jelema, yén makelo-makelo tuh resisten bisa loh. Kulit tuh masih bisa iritasi. Terus yén bakat hirup, paru-paru bisa korosif yén anggo jangka panjang. Gitu. Oh, gitu, Beli. Beli kan teka uli luar negeri. Adi beli mulih. Sing nyak ngoyong gén ditu di tongos karantina. Ngaé takut gén beli no. Nah, né bin besik milu-milu masih. Pang tawang iluh nyan. Beli tuh ditu nak bom karantina loh 14 hari. Sekondén beli mulihang mai ke Bali. Beli bom periksa kesehatan masih ditu. Bom maan surat kesehatan uli instansi pemerintah ané berwenang. Di samping itu, neked di Ngurah Rai ditu di bandara, beli nak periksa masih buin. Lamun beli sing ada keluhan, sing ada batuk, sing ada pilek, sing panas tinggi, beli tu nak baang mulih, tundén isolasi mandiri di rumah. Nak to anjuran pemerintah jani loh. Men, men, beli kan uli luar negeri. Kan beresiko dadana beli. Beli nawang loh, beli beresiko. Tapi do nak paranoid kéto masih kati sing ngemaang beli mulih, kati anggo sanksi sosial lantas. Men yén ngomongang masalah beresiko, to tenaga medis, dokter, perawat, bin petugas keamanan, terus ané milu né upaya pencegahan tuh kan beresiko masih loh. Yén kéto onyo terus kena ke sanksi sosial kan pedalem loh. Sajan masih beli ya. Nah, makané da pes paranoid ngajak nak megaé di luar negeri. Apa buin kanti mendiskriminasi nyan, kanti ngemaang sanksi sosial ulian takut nyanan tertular. Nak nyén kan bisa terpapar loh. Intiné loh, raga bareng-bareng lawan bencana né dengan kesadaran masing-masing loh. Kéngkén hidup bersih, hidup sehat, ikuti himbauan. Ané penting masih berdoa loh. Nah, beli, maaf beli nah.